Tiimu ya Nemo Stars empaka ezi eza CAVB Men's Club Championship yaziiguraho n'omutindo murungi erikuhonda Petrojet Sporting Club okuruga omu ihanga rya Misiri n'obugoba 3-0. Aba Petrojet nibo baabanza kutandika gye akagoba k'okubanza barikukebembera ekyagyemesereza aba Nemo Stars kubyongyeramu amaani kurabira omu bazaani abarimu Smith Okumu, Bernard Maringa na Daudi Okello n'abandi nikwo kuhika aha businguzi bw'omuzaano ogu n'obugoba 3-0. Omu mizaano endiijo eyazaanwa, Prisons eya Tanzania yateerwa Police eya Rwanda n'obugoba 3-0 reero GSU eya Kenya yateera Athletic Club eya Ivory Coast n'obugoba 3-0. We are really happy with this win. It's the first win and it's our first game. So it gives us a lot of morale to push, to keep on pushing. We did well. Our service worked well, our blocks and our spiking. So generally we worked as a team. It was nice again to play against this team because their head coach is one of my good friends from Egypt. We played for many years, over 10 years against each other. So it was a great, great way to remember each other.